Kagiddan iti panagkasangay ni Birhen Maria, iti panakaited iti tulong, kadagiti agnay iti ili a San Vicente, kang ronaan na dagiti membro, iti person with disabilities, wenno PWD. Aditan nga naikanda iti tulong, dagiti lalakay ken babakit, nga pakairamanan pa yen dagiti adakapansanan na, naikkan dagitoy, iti groceries, padbado ken dadumapay, kang ronaan na iti panagkatangan iti agas, ken palagluganan da iti pampubliko, ano sa dino ket maikanda iti 20% a diskwento. Idi July apo isuti PWD week celebration mi kuma. Ngam gaputa haan pay nga napintas si panaka-organize ti person with disabilities mi is yung through the initiative ni Mayor Nancy Dita Banda nagpa-register kami ti amin nga person with disabilities iti San Vicente by barangay. Nangtag kami iti information kadagiti barangay captains no may dagpa-register dito RHU tapno maibilang da kas may isang miyembro kin grupo ti person with disabilities. Nakunapin ni Municipal Social Welfare and Development Officer Maribien Reclusado nationwide na programa daytoy. Babaen iti tulong ti ina iti ili a San Vicente ani Mayora Nancy Tabanda ket nadarasda na ited kadagiti napili nga agnay iti natakamat nga ili. Actually ading amin dadagitoy nga adatata ditoy regardless of economic status. So amin da talagang inala amin ti barangay captains ida ket considered da as member of PWDs. Amin basta na identify da as person with disabilities, automatic na member dan ti PWD. Dakkel iti yaman ni Lola Alejandra Ribunal, 94 iti tawen na, nga agnay iti barangay Bantaway, iti naiyawat kanya na, atulong, ketitan nga dakkel iti panagyaman na kadagiti, mangitorturog, kadaytoy a programa, kang ronaan na kini Mayora Tabanda. Benefits ti senior citizen, ken benefits da as PWD, kano kas pangarigang kumata, ta DJ senior citizen ka identified man iso ng PWD, either DJ nangat nga itong benefits da, mabalin nga iso ti i-claim da no kas pangarigan. Adaan iti pito a barangay, iti ili a San Vicente, ken imabot iti nasurok a duagasot nga beneficiaries. Timet panakipatpatang ken ti ina iti nasao nga ili. Ket iti nga nakunana nga may salaing daytoy awagas nga ipatungpal na a programa. Impanamnaman na pay nga adu pa iti sumarsunong a proyekto nga maited kadagiti umili para iti presko Ryan Pardo.